Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya kasihi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi pada pagi ini dengan topik wasiat yang ke-8, yaitu sabar. Dari satu sisi, sabar sangat mustahak kita miliki dalam kehidupan sehari-hari. Itu sebabnya menjadi bidalan orang-orang tua kita yang menyebut sabar kunci kejayaan. Sama ada ingin berjaya di dunia atau berjaya di akhirat, mesti sabar. Termasuk dalam dunia dakwah. Itu sebabnya dalam surat Wal Asri, setelah Allah Subhanahu wa taala menyebut syarat untuk bebas dari kerugian selain iman, amal saleh, dakwah, juga sabar. Illal ladzina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq, menyampaikan kebenaran, amar ma'ruf nahi munkar, diiringi dengan wa tawasaw bis sabri. Berpesan-pesanlah dengan sabar. Tak boleh gelojoh dalam berdakwah. Sesuai dengan sabda Nabi, yassiru wala tu'assiru. Permudahkan jamaah, permudahkan audiens. Jangan dipersulit. Qaribu, approach, rangkul, dekati audiens. Wala tunafiru. Jangan buat mereka lari bertempiar meninggalkan kamu. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Itu sebabnya setelah penghuni syurga masuk syurga, Allah perintahkan malaikat supaya memasuki syurga dari semua pintu sambil mengucapkan salam. Apa bunyi salam para malaikat untuk penghuni syurga? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Salamun alaikum bima sabartum. Selamat sejahtera untuk kamu sekalian, wahai penghuni syurga, berkat kesabaranmu dulu ketika di dunia. Sabar. Topik ini yang akan kita bahas pada pagi ini. Topik yang sangat penting. Okey, kita teruskan.
Sabar adalah salah satu dari 7 vitamin So. Vitamin So, jika dimiliki oleh seseorang, insya Allah orang tersebut akan jadi muslimat yang sempurna. Pertama, solat. Sat yang pertama. Yang kedua, saum, puasa. Yang ketiga, sedekah. Begitulah seterusnya. Sabar, silaturahim, as-sidqu, benar. Dan yang terakhir, sohbatus salihin, bersahabat dengan orang-orang saleh. 7 soh. Satu di antaranya sabar. Kesemuanya itu Ustaz sebut dalam wasiat secara berurutan. Kita teruskan pembahasan tentang sabar. Oleh sebab itu, kita yang pemarah, kita yang panas baran, tolong robah sikap sebelum nyawa dicabut. Sebab sikap tersebut tidak menguntungkan, malah sangat merugikan. Apalagi yang mendorong marah itu biasanya syaitan. Allah suruh kita sabar. Okey. Sabar kunci kejayaan. Begitu dikatakan oleh nenek moyang kita, orang-orang tua kita. Tanpa sifat sabar, seseorang tidak akan berjaya dalam hidupnya. Apakah hidupnya di dunia atau hidupnya di akhirat, tak akan berjaya. Orang yang sabar akan mendapat ganjaran tanpa batasan. Unlimited. Mana ada pula yang mengartikan orang sabar masuk syurga tanpa hisab. Nanti kita bacakan ayatnya. Ayat 10 dari surat Az-Zumar. Takwa dan sabar mempunyai hubungan yang sangat erat. Kalau takwa adalah syarat untuk mendapat kasih sayang Allah, kalau takwa syarat untuk masuk syurga, kalau takwa syarat untuk lulus melintasi siratal mustaqim, rupanya hubungan takwa dengan sabar sangat erat. Nanti kita akan jelaskan. Menurut bahasa kedua-duanya membawa makna imsak atau menahan. Takwa dan sabar mempunyai hubungan yang sangat erat. Menurut bahasa, kedua-duanya takwa dan sabar membawa makna menahan. Nanti kita akan jelaskan. Kita pernah sebut sebelum ini, sabar dan saum, puasa mempunyai makna yang sama. Nah, pada hari ini pula kita ingin kaitkan sabar dengan takwa. Di mana letak persamaannya? Okey. Sebelum kita buat pencerahan
Pertama-tama kita perlu mengetahui dalil dulu. Ada dalilkah Pak Ustaz menyuruh kita ini agar sabar? Sungguh banyak. Pagi tadi Ustaz ditanya oleh seseorang jemaah sambil mengirim audio tentang fadilat salat dan membaca surah-surah tertentu untuk mengetahui nasib ibu bapa di alam barzakh. Hendaklah kamu salat dengan membaca setelah Al-Fatihah surah ini, surah ini, surah ini. Kemudian hendaklah berzikir sekian ribu kali, sekian ribu kali. Malah mendakwa setelah saya amalkan 43 tahun, baru saya jumpa ayah saya yang telah meninggal dunia dalam keadaan begini, begini, begini. Ustaz ditanya, Pak Ustaz, sahihkah apa yang dikatakan oleh Ustaz ini? Setelah Ustaz dengar, dalam durasi yang lebih kurang 15 minit audionya, ternyata tidak ada asas sama sekali dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ditambah pula dalam ilmu akidah Ahlussunnah wal Jamaah, mimpi tidak boleh dijadikan rujukan. Mimpi mungkin permainan tidur karena kita banyak ingat, mungkin dari Allah, dan yang ketiga mungkin dari syaitan. Hati-hati. Apalagi menyangkut perkara-perkara gaib. Perkara gaib tidak ada yang mengetahui kecuali Allah. Kalau pun ada insan yang mengetahui sebahagian perkara gaib, hanya yang bergelar Rasul atau Nabi Allah. Orang alim macam mana pun, mimpinya tidak boleh jadikan rujukan atau sandaran. Okey. Itu sebabnya bila Ustaz bercakap tentang pentingnya sabar, dalilnya ada tak Pak Ustaz? Arahan dari Allah dan Rasul? Jawabnya ada. Lihat ayat 153 dari surat Al-Baqarah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Innallaha ma'as-sabirin. Hei orang-orang yang beriman, minta pertolonganlah kamu kepada Allah dengan sabar dan salat. Sesungguhnya Allah bersama dengan orang-orang yang sabar. Bersama di sini dengan makna Allah akan bantu, tolong orang-orang yang sabar. Ini ayatnya. Ar-Ra'd ayat 24 yang Ustaz sebutkan tadi. Ucap selamat dari para malaikat kepada penghuni syurga. Salamun alaikum bima sabartum. Malaikat mengucapkan, Salamun alaikum bima sabartum. Keselamatan ke atas kamu berkat kesabaranmu, wahai penghuni syurga. Maka alangkah baiknya tempat kesudahan itu. Ar-Ra'd ayat 24. Okey. Sungguh banyak ayat Quran dan hadis Nabi yang menyebut tentang fadilat atau kelebihan sabar. Sekarang pencerahan atau tafsiran
Sabar dalam Islam terbagi kepada tiga. Sabar dalam Islam terbagi kepada tiga jenis. Sabar dalam mentaati Allah. Yang kedua, sabar menjauhi larangan Allah. Yang ketiga, sabar terhadap takdir Allah, ketetapan Allah yang menyayat hati. Ayah ditimpa virus sehingga positif. Suami meninggal dunia, anak meninggal dunia, ibu meninggal dunia. Yes, itu salah satu jenis sabar. Tapi jangan terkejut kalau Ustaz katakan sabar terhadap takdir adalah jenis sabar yang paling rendah. Low class sabar. Rupanya ada sabar yang lebih dituntut dan lebih tinggi derajatnya. Pertama sekali yang paling tinggi, sabar dalam melaksanakan perintah Allah. Ibu-ibu dan bapa sekalian serta para pemirsa tak akan ikut kelas ini online kalau tak sabar. Ibu-ibu, bapa-bapa dan para pemirsa sekalian tak akan buat tahajud witir jam 4, 4:30, jam 5 pagi tadi kalau tak sabar. Ibu-ibu dan bapa sekalian serta para pemirsa tak akan dapat menghadapi ujian Allah COVID-19. Kita terpaksa akur dengan SOP, PKP, jaga jarak destinasi, pakai pelitup muka, basuh tangan senantiasa. Hanya orang sabar saja akan hadapi ini semua dengan tenang, tabah, sambil berusaha jaga SOP. Selain itu juga tidak lupa berusaha mohon kepada Yang Maha Berkuasa supaya lindungi kita, negara kita, negeri kita, ahli keluarga kita daripada musibah. Sebab virus juga adalah makhluk. Kita juga makhluk. Terhadap makhluk yang jahat, lalu kita takut. Itu wajar saja sebab itu sudah fitrah. Tapi jangan keterlaluan. Yang cipta virus Allah. Yang cipta kita Allah. Yang dapat menghindarkan kita dari segala bentuk wabak dan bala adalah Allah. Minta pada Allah. Apalagi Nabi menjanjikan, andai kata dah jaga SOP, banyak berdoa, ternyata terkena juga, ingat selalu janji Nabi. Orang yang meninggal dunia disebabkan wabak atau taun atau virus, lalu mati, dia dapat ganjaran mati syahid. Ilmu agama yang membuat kita menjadi tenang. Bukan tak takut. Kita takut. Tetapi biar berpada-pada. Ini yang kita maksudkan. Sabar hanya boleh didapati oleh orang yang ada iman. Lebih-lebih lagi bila kita bagi sabar kepada tiga. Sabar menjalani perintah Allah. Sabar
menjauhi larangan Allah, baru sabar terhadap takdir. Kita teruskan. Sabar jenis pertama dan kedua adalah lebih penting dan utama jika dibandingkan dengan sabar jenis ketiga, yaitu sabar menghadapi ujian Allah yang menyayat hati. Seperti kematian orang yang dikasihi. Kita sabar. Sakit, rumah terbakar, dan lain-lain. Itu semuanya termasuk ke dalam jenis sabar yang ketiga. Walaupun menurut kebiasaan dalam masyarakat Melayu, jenis sabar inilah yang sangat popular. Sabar terhadap takdir. Rupanya dalam pandangan agama tidak begitu. Sabar nomor 1 dan nomor 2, ini yang lebih penting. Sabar melaksanakan perintah, sabar menjauhi larangan. Dua sabar inilah yang akan membawa kita kepada takwa. Sebab definisi takwa, buat suruhan, jauhi larangan. Sebagaimana definisi takwa menurut Sayyidina Ali. Sebenarnya sabar jenis pertama dan kedua, yaitu melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangannya, adalah sabar yang paling sukar dilakukan. Kalau jemaah ingin tanya, mengapa Pak Ustaz sabar pertama dan kedua paling susah berbanding sabar yang ketiga terhadap takdir? Jawabnya, walaupun Ustaz tidak tulis di sini. Jawabnya, dengar baik-baik. Sabar yang pertama dan yang kedua itu adalah dalam ikhtiar kita. Dalam ikhtiar kita, dalam usaha kita. Itu adalah pilihan kita. Allah suruh salat, Allah suruh puasa, Allah suruh berbuat ihsan pada ibu bapa. Allah boleh bersedekah, Allah boleh suruh kita zakat, haji, umrah. Allah suruh. Tapi awak ada pilihan. Mau ikut atau tak mau ikut. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Al-Kahfi. Ini hari Jumaat. Jangan lupa baca surat Al-Kahfi. Ayat 29. Wa qulil haqqu mir rabbikum faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Katakan, hai Muhammad, kebenaran yang aku bawa adalah datangnya dari Tuhanmu. Maknanya bukan aku reka-reka. Allah suruh Nabi Muhammad menyampaikan pada umatnya, termasuk kita, bahwa kebenaran yang baginda bawa itu datang daripada Allah. Lalu apa kata Allah? Suruh Nabi katakan pada umat, "Faman syaa'a falyu'min." Siapa yang ingin beriman, silakan beriman. "Faman syaa'a falyakfur."
barang siapa yang ingin memilih kafir, biarkan dia kafir, hai Muhammad. Itu sebabnya dalam melaksanakan perintah Allah kita ada pilihan. Tapi pilihan di sini bukan bermakna kita bebas memilih, bukan. Sebab fi'il amar, perintah dalam bahasa Arab mempunyai berbagai-bagai motif. Pertanyaan dalam ayat ini dipanggil dengan litahdid. Perintah Allah dalam ayat ini bukan pertanyaan tapi perintah. Siapa yang ingin beriman, berimanlah. Siapa yang ingin memilih kafir, silakan kafir. Perintah dalam ayat ini dipanggil litahdid. Tahdid itu maknanya ancaman. Allah ancam. Allah beri warning. Allah beri peringatan keras. Jangan salahkan Allah bila dihumban dalam api neraka. Sebab keingkaran itu pilihanmu. Padahal kamu telah aku suruh, kata Allah. Itu sebabnya banyak dalam ayat Quran Allah menyebut, bukan Allah yang menzalimi mereka, tapi merekalah yang telah menzalimi diri mereka sendiri. Begitu juga terhadap larangan Allah. Jangan berjudi, jangan minum arak, jangan berzina, jangan rasuah. Allah larang. Tapi kita lebih memilih untuk melanggarnya juga. Itu pilihan kamu. Maknanya hanya orang yang kuat saja dapat melaksanakan perintah Allah. Hanya orang yang kuat saja imannya yang dapat menjauhi larangan-larangan Allah. Ini yang dimaksudkan dua sabar yang berada pada ranking yang sangat tinggi. Sabar melaksanakan perintah, sabar menjauhi larangan. Itu sebabnya dalam ayat tadi Allah sebut apa dulu? Sabar atau salat? Sabar dulu. Kita juga boleh lihat pada ayat yang sama, hampir-hampir sama. Pada ayat 45 Al-Baqarah. Kalau tadi 153, ayat 45 Al-Baqarah menyebut, wasta'inu bis-sabri was-salah. Minta tolonglah kepada Allah dengan sabar dan salat. Kata Imam Al-Qurtubi, disebut sabar dulu baru salat, sedangkan salat itu wajib kita laksanakan. Tak akan dapat kita laksanakan salat dengan sempurna kalau kita tidak sabar. Itu sebabnya sabar disebut dahulu baru salat. Okey, kita teruskan. Inilah rahasianya mengapa derajat insan yang paling tinggi di sisi Allah adalah siapa di antara mereka yang paling bertakwa kepada Allah. Ini kita boleh lihat pada surat Al-Hujurat ayat 13. Ya ayuhan nas, wahai sekalian manusia, inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa. Sesungguhnya kami jadikan kamu, hei manusia, dari seorang lelaki dan seorang wanita. Maknanya Adam dan Hawa. Wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Kami jadikan kamu berbangsa-bangsa dan bersuku-suku agar kamu saling kenal mengenali. Kemudian apa statement dari Allah?
Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah adalah orang yang paling bertakwa. Innallaha alimun khabir. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha mengenal. Ayat inilah yang menyatakan bahawa kemuliaan bukan terletak pada laki-laki atau wanita. Ayat inilah yang menyatakan bahawa kemuliaan bukan terletak pada suku bangsa. Ini diisyaratkan oleh Allah pada awal ayat, "Hei sekalian manusia, aku jadikan kamu dari seorang laki-laki dan seorang wanita." Maknanya kemuliaan bukan terletak pada jantina. Wa qabaila. Syu'uban wa qabaila, berbangsa-bangsa, bersuku-suku. Ini lagi-lagi menunjukkan bahawa suku bangsa bukan penentu. Hati-hati gunakan istilah Melayu lebih mulia dari non-Malay. No. Dengar sabda Nabi. La fadla li arabiyyin 'alal a'jami illa bittaqwa. Nabi yang buat statement ini. Tidaklah orang Arab lebih mulia dari orang yang bukan Arab kecuali dengan takwa. Bilal bin Rabah, orang Afrika, kulitnya hitam, tak punya harta, tak punya rupa. Malah statusnya hamba abdi. Tapi karena ada takwa, lebih mulia daripada uncle-nya Rasul, Abu Lahab. Sudahlah kafir Quraisy, handsome pula, uncle-nya Rasul pula. Tidak, bukan di situ letaknya kemuliaan. Oleh sebab itu golongan Habib, jangan terlalu bangga kononnya anak cucu Rasul kalau tidak bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla. Nah, ketakwaan terletak kepada kemuliaan terletak pada ketakwaan. Itu sebabnya ayatnya disusuli, inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu adalah orang yang paling bertakwa. Ustaz pernah sebut sebab mengapa ayat itu turun. Asbabun nuzul. Ringkasnya, ketika Nabi dan umat Islam datang dari Madinah menuju Mekah untuk ambil balik Mekah pada tahun ke-8 Hijrah, 2 tahun sebelum baginda wafat. Kaabah diambil balik, Mekah tak dikuasai balik. Pertama-tama yang Nabi buat, pecahkan semua berhala di sekitar Kaabah sebanyak 360 berhala. Setelah dimusnahkan semua berhala, Bilal disuruh naik ke atas Kaabah untuk azan. Azan. Azan pertama kali di Mekah oleh Bilal bin Rabah, orang Afrika. Melihat Rasulullah suruh Bilal, sahabat-sahabat Nabi dari kalangan orang-orang Arab yang handsome, komen. Apa komen mereka yang didengar oleh Nabi? Ama wajada Muhammadun muazzinan ghaira hadzal ghurab. Apakah Nabi Muhammad tak jumpakah orang yang menjadi tukang azannya selain gagak hitam itu? Muhammad tak jumpakah orang lain untuk dijadikan muazzin,
selain gagak hitam itu. Nabi sangat marah kepada sahabat yang komen demikian. Mereka hina dengan menyebut Bilal bagaikan gagak. Memanglah gagak itu hitam. Sempena peristiwa itulah turun ayat tadi. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu adalah orang yang bertakwa. Kita berbalik kepada persoalan. Impossible dapat mencapai derajat takwa bila anda tidak sabar. Nah, di sini datangnya kaitan yang sangat erat dengan takwa, antara takwa dengan sabar. Sebab sabar ada 3 jenis. Sabar melaksanakan perintah, sabar menjauhi larangan, dan sabar terhadap takdir. Takwa menurut Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu adalah al-imtithalu bil awamir wal ijtinabu bin nawahi. Melaksanakan suruhan-suruhan Allah dan menjauhi larangan-larangannya. Sedangkan suruhan Allah dan larangannya pula tidak mungkin dapat dilaksanakan dengan sempurna tanpa kesabaran. Jangan lupa ya, pelajaran sabar. Sabar menurut bahasa adalah menahan. Bangun jam 4:30 pagi, jam 5, kita tahan ngantuk. Siram anggota wuduk dengan air dingin, tahan. Ambil pakaian yang sempurna, salat beberapa rakaat tahajud dan witir, baca Quran, berdoa, tahan. Itu makna sabar. Yang tak sabar, kedengaran azan pun tak bangun-bangun. Walaupun azan itu kedengaran, as-salatu khairum minan naum. Salat lebih baik daripada tidur. Banyak yang masih mendengkur. Dan tidak jarang juga dari kalangan umat Islam yang tak salat subuh langsung. Akibat tidak ada kesabaran. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang sabar. Setiap malam kita pastikan 1 jam ke 1.5 jam ke sebelum subuh dah bangun. Buat tahajud, buat witir, baca Quran, doa. Apalagi pada masa sahur itulah doa yang paling makbul. Minta pada Allah supaya Allah angkat COVID-19 ini dari bumi Malaysia dan negara-negara jiran, negara Islam lainnya. Begitu juga nafsu ingin kaya raya, ada peluang untuk mencuri, ada peluang untuk rasuah. Aduh, ingat apa yang isteri minta, ingat apa yang anak-anak minta. Peluang ada untuk mendapat harta yang banyak, tapi kita tahan. Ini makna sabar. Kita tahan. Akhirnya kita tak jadi rasuah. Kita tak jadi mencuri. Itu dia pemahaman sabar. Dari sudut lain pula Allah Subhanahu wa taala berfirman, ini dari sudut lain, dari angle lain, bahwa syurga Dia sediakan hanya untuk orang-orang yang bertakwa. Allahu Akbar. Lihat ayat 133 dari surat Ali Imran. Tolong ya kalau Ustaz sebut ayatnya, surah apa, catat di samping. Biar nanti jadi ingatan anak cucu. Bila kita ni yang catat ni sudah mati, hancur dalam kubur.
Ya Allah, ayahku, ibuku dulu catat ini. Rupanya ayat ini terletak pada surat Ali Imran ayat 133. Oh, ayat ini rupanya terletak pada surat Al-Hujurat ayat 13. Catat. Alhamdulillah, 2 hari yang lalu Ustaz dapat WhatsApp dari salah seorang jemaah yang abangnya meninggal baru-baru ini. Apa yang patut saya buat, Pak Ustaz? Doa. Bimbing anak-anaknya supaya banyak melakukan amal saleh. Doa. Sebab itu semua dapat menolong ibu bapa dalam kubur. Tapi susah Ustaz dalam musim PKP ini. Tidak beri tazkirah. Kalau Ustaz nasihatkan. Tidak salahnya saudara beli buku wasiat. Wasiatku terhadap ahli keluargaku ketika hidupku dan sesudah wafatku. Hadiahkan kepada semua anak-anaknya. Kalau kita tidak mampu memberi tazkirah, 50 wasiat ini suruh mereka baca dan amalkan. Kalau perlu dengar kupasan tentang wasiat ini setiap hari Jumaat. Seperti ini. InsyaAllah anak tersebut akan jadi anak-anak yang saleh. Dan amal saleh anak-anak tersebut langsung diterima oleh mak bapak di dalam kubur. Itu caranya. Menolong orang yang sudah mati. Mohon maaf ya kalau kita ditegur. Bukan bila mendengar ada kematian lalu baca surah Al-Fatihah. Tak pernah datang dari Nabi. Bukan bila ada kematian lalu baca Yasin ramai-ramai. Melalui Zoom lagi untuk dihadiahkan kepada orang yang mati. Tak pernah datang dari Nabi SAW anjuran membaca Quran untuk dihadiahkan kepada si mati. Kalau doa, yes. Kalau galakkan anak-anaknya supaya beramal saleh, yes. Galakkan anak-anaknya supaya menderma untuk pembinaan rumah anak yatim, markas tahfiz, masjid, bantu orang miskin. Automatically perbuatan anak-anak saleh itu sampai kepada ibu bapa. Mengapa kita tidak laksanakan sesuatu yang sudah pasti? Lalu kita terlalu ikut ceramah-ceramah yang tidak ada asas sebagaimana yang Ustaz sebutkan tadi. Ingin jumpa mak bapak yang sudah meninggal dunia, bawa ini, baca ini, baca ini, baca ini. Padahal itu tak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh, bagi Ustaz itu buang masa saja. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah memberi panduan. Da' ma yaribuka ila ma la yaribuk. Tinggal apa yang meragukan kamu. Dan ambil apa yang sudah tidak meragukan lagi. Nah, atas dasar itu, mengapa buku ini wujud? Ini 12 panduan ibadat yang akan diterima oleh Allah. 12 syaratnya. Itu sebabnya semalam Ustaz cukup gembira.
Datang berita dari Kelantan, Pak Ustaz, kami adalah satu badan yang selalu menyalurkan bantuan untuk asnaf yang layak terima zakat. Cuma cara kami pada masa-masa yang akan datang bukan saja beri mereka itu makanan untuk jasmani, tapi juga makanan untuk rohani mereka, bekal mereka di akhirat nanti. Bukan saja makanan jasmani, tapi juga santapan rohani. Kami bercadang enggak bagi setiap asnaf itu buku yang Ustaz tulis. 12 panduan. Berapa harganya Pak Ustaz? Nah, Ustaz begitu mendengar itu tujuan mulianya, sudahlah. Kalau biasanya RM15 untuk diagih-agihkan pada asnaf atau pada sekolah-sekolah tahfiz atau kepada anak yatim, sudahlah, bayar saja kos cetakan, tambah sedikit keuntungan, dari RM15 menjadi RM10 sebagai saham atau share Ustaz juga untuk bantu mereka. Sebagaimana lagi daripada jumlah lain, dari jemaah yang lain, disebut hadiah untuk frontliner, petugas-petugas yang mengelola mangsa COVID-19. Mereka hadiahkan buku Wirid Rasulullah pagi dan petang. Mereka hadiahkan buku Munajat. Dicop lagi. Hadiah sebagai santapan rohani kepada frontliner. Masya Allah. Sebab kita tahu, wirid, zikir yang datang sahih dari Nabi, dia juga akan memberi kekuatan jasmani dan rohani. Allahu Akbar. Satu usaha yang sangat terpuji. Tidak cukup sebenarnya asnaf itu kita bantu hanya untuk menjamin keselesaan jasmani, tapi lebih daripada itu, rohani mereka. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan. Dari sudut lain pula Allah berfirman bahawa syurga Dia sediakan hanya untuk orang-orang yang bertakwa. Ini dia, Ali Imran 133. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin. Bersegeralah kamu kepada ampunan dari Tuhanmu dan bersegeralah kamu untuk memperoleh syurga yang luasnya seluas langit dan bumi. Lalu apa kata Allah? U'iddat lil muttaqin. Ampunan dan syurga seperti itu Allah hanya sediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Allah tidak sebut lil muslimin. Allah tidak sebut u'iddat lil mu'minin. Tapi Allah sebut u'iddat lil muttaqin. Syurga Allah sediakan hanya untuk orang-orang yang bertakwa. Oleh sebab itu, jika ingin masuk syurga, kita mesti jadi orang yang bertakwa. Takwa maknanya buat suruhan, jauhi larangan. Buat suruhan dan jauhi larangan mustahil kalau tidak sabar. Sebagaimana untuk mencapai derajat takwa juga mustahil
bila tidak jadikan Quran sebagai pedoman. Itu sebabnya pada ayat 2 Al-Baqarah, apa Allah kata? Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran. Tidak ada keraguan sedikit pun di dalamnya. Pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Itu sebabnya kita belajar dulu tafsir juz amma. Juz 30. Yang pada umumnya kita hafal surah-surah pendek. Cuma sayangnya sekedar hafal. Macam burung kakak tua. Kita tak faham tafsirannya. Ustaz sediakan. Ini. Tafsir juz 30. Sila baca. InsyaAllah. Bila kita baca, kita faham, kita amalkan, di situlah cara untuk mencapai derajat ketakwaan. Okey. Sedikit lagi. Hakikat ini diperkuatkan lagi dengan ucapan selamat dari kalangan malaikat yang ditujukan kepada penghuni syurga. Sebagaimana dikisahkan oleh Allah di dalam firman-Nya. Macam yang Ustaz sebutkan tadi. Salamun alaikum bima sabartum. Malaikat sambil mengucapkannya, keselamatan ke atas kamu berkat kesabaranmu. Maka alangkah baiknya tempat kesudahan itu, yakni syurga. Kita berdoa, mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Amin ya rabbal alamin. Dalam bahasa Arab, makna asal sabar sama dengan saum, yaitu puasa, yakni dengan maksud imsak. Imsak pula maknanya menahan. Itulah sebabnya bulan puasa selalu juga disebut dengan bulan sabar. Karena pada bulan itu, kita banyak menahan. Malahan puasa yang sempurna adalah jika kita menahan dari segala yang tidak diridai oleh Allah. Kita bukan hanya dituntut menjauhi segala yang boleh membatalkan puasa seperti makan, minum, jima, merokok dan lain-lain. Tapi pada masa yang sama kita juga mesti meninggalkan perkara-perkara yang boleh menghabiskan pahala puasa. Seperti mengumpat, bertengkar, berkelahi, mendedahkan aurat. Puasanya tak batal. Tapi pahala puasanya zero. Itu sebabnya untuk mendapat puasa yang sempurna, jangan lupa hari Senin depan, insya-Allah kita akan dapat double kalau kita berpuasa. Kalau 10 Zulhijjah itu hari Selasa diperkirakan, one day before 9 Zulhijjah, yaitu hari Arafah, kita disunatkan berpuasa. Nah, dengan takdir Allah, hari Arafah tahun ini bertepatan pula dengan hari Isnin. Hari Arafah saja ganjarannya, sebagaimana sabda Nabi, Allah hapuskan dosa kita selama 2 tahun. Ditambah pula dengan kelebihan hari Isnin. Tapi ingat, berpuasa bukan hanya sekedar dari makan, minum, jima, merokok, tapi juga menahan mata dari melihat yang haram, mendengar telinga, menahan telinga dari mendengar yang haram, menahan lidah daripada mengumpat, memfitnah, berbohong dan lain-lain. Itu dia namanya puasa. Puasa dengan sabar mempunyai makna yang sama, iaitu imsak, menahan. Dan atas dasar ini pula lah Allah Subhanahu wa taala
akan memberi ganjaran untuk orang-orang yang sabar, pahala yang tidak ada batasannya. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Az-Zumar ayat 10, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Hanya orang-orang yang bersabarlah yang disempurnakan pahala mereka tanpa batas. Bighairi hisab ada dua makna. Bighairi hisab ada dua makna. Kata ulama tafsir, makna pertama bighairi hisab, orang yang sabar diberi pahala bighairi hisab, tanpa hisab, maknanya dia akan masuk syurga tanpa dihisab. Itu makna pertama. Allahumma ja'alna minhum. Makna kedua, bighairi hisab dengan makna tiada batasnya, unlimited. Sebabnya Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hadis kursi tentang puasa. Amal saleh anak cucu Adam, aku beri ganjaran dari 10 hingga 700, kecuali puasa. Puasa akan aku beri ganjaran sesuka hatiku. Maknanya tanpa batasan. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada pagi ini bermanfaat untuk kita semua, membuat kita semakin mantap keimanan kita, semakin mantap amal saleh kita dan akidah kita. Kita akhiri dengan doa. Tapi sebelum itu Ustaz ingin maklumkan sedikit pengumuman yang Ustaz dah beritahu pun kepada tim untuk dibuat satu poster jadual next week. Pelajaran kita pada hari esok Sabtu seperti biasa, yaitu himpunan salat sunat, sambungan tentang salat sunat witir. Sabtu esok. Adapun awal minggu hadapan Ahad, Isnin, Selasa, kita cuti 3 hari. Ahad, Isnin dan Selasa. Ahad pelajaran akidah 10.30 cuti. Hari Isnin tafsir Al-Quran juzuk 1 cuti. Dan kita digalakkan agar berpuasa pada hari Isnin, karena hari itu hari juga Arafah. Dan hari Selasa kita cuti karena Idul Adha. Idul Adha bagi Ustaz sangat bersejarah. Mungkin ada juga yang kongsi dari kalangan jamaah dengan sejarah yang menimpa Ustaz 10 Zulhijjah, lebih kurang 60 tahun yang lalu, ketika umur Ustaz baru 16 tahun. Baru tingkatan 3 atau 4 ketika itu. Bertepatan 10 Zulhijjah. Ibu Ustaz, Siti Fatimah, meninggal dunia. Tepat 10 Zulhijjah. Jadi bagi Uday, 10 Zulhijjah selalu membuat kenangan lama. 60 tahun yang lalu. 1992 lebih kurang. Bulan Mei. Mohon doa, mudah-mudahan Ibu Ustaz dan Ibu Bapa kita semuanya, Ibu Bapa Ustaz Muhammad Yasin dan Fatimah, dan Ibu Bapa kita semua diredai oleh Allah Azza wa Jalla, dan mereka semua layak
menerima amal saleh yang dilakukan oleh anak masing-masing. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami masing-masing. Dan cucurilah mereka, ya Allah, rahmat-Mu, kasih sayang-Mu kepada mereka sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma inna natawassalu ilaika bi asma'ikal husna wa sifatikal ula. An tunazila alaina ar-rahmah wal barakah wal maghfirah wa shifaa'i an kulli da' anna jami'an wa an jami' aqribaina wa zumalaina wa masyayikhina wa asatizina birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, kami bertawassul kepadamu melalui nama-nama-Mu yang mulia dan sifat-sifat yang maha tinggi. Kiranya Engkau limpahkanlah kepada kami semua rahmat-Mu, berkat-Mu, ampunan-Mu, dan kesembuhan dari segala bentuk penyakit yang kami alami masing-masing. Begitu juga penyakit yang melanda saudara mara kami, kaum kerabat kami, kawan-kawan kami, ustaz-ustaz kami, guru-guru kami. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rfa' 'anna al-bala wal waba wa sayyil asqam wa COVID-19. Ya Allah, angkatkanlah daripada kami segala bentuk bala dan wabak, penyakit-penyakit yang berjangkit dan COVID-19 dari negara kami dan negara-negara umat Islam lainnya. Khasnya, angkatkanlah penyakit tersebut daripada kaum keluarga kami. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khtim lana bihasnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan akhir yang baik dan jangan Engkau akhiri kehidupan kami dengan akhir yang tidak baik. Ya Allah, pengajaran yang kami dengar pada pagi ini sangat berharga dan sangat tinggi nilainya, yaitu tentang sabar. Sungguh tepat bidalan nenek moyang kami, sabar kunci kejayaan. Ingin berjaya di dunia perlu sabar. Ingin berjaya di akhirat perlu kepada kesabaran. Dan kesabaran yang paling tinggi adalah sabar dalam melaksanakan perintah-Mu dan sabar dalam menjauhi larangan-larangan-Mu. Oleh sebab itu, berilah kami sifat sabar, ya Allah, kesabaran yang mendalam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.